Hola chicos, chicas y familias, ¿cómo están? Espero se encuentren todos muy bien. Antes de comenzar con la actividad de hoy, quisiera agradecer a todas las familias que están enviando sus trabajitos sobre las canciones de María Elena Walsh. Me encantaron los trabajos y fueron un montón. Muchas gracias. Bien, comienza un nuevo mes y nosotros comenzamos con un nuevo trabajo. En estas 4 clases siguientes vamos a trabajar con sonidos del entorno, sonidos que tenemos cerca de nosotros. Así que mucha atención, a abrir los ojos y a abrir los oídos también. Bien, para hacer estos trabajos con sonidos del entorno vamos a escuchar sonidos, vamos a hacer juegos, vamos a hacer también una linda experiencia. Así que mucha atención. Bien, y el primero de los trabajos es muy sencillo. Lo que voy a hacer es compartir con ustedes un video donde hay sonidos de la ciudad. Ustedes van a tener que escuchar este video muy atentos. Luego van a tener que realizar un dibujito del sonido que más les haya llamado la atención o que más les haya gustado. Por ejemplo, si el sonido que más te gustó es el de la bocina de un camión, dibujas un camión. O si el sonido que te gustó más es el sonido del motor de una moto, dibujas una moto. Bien, entonces, primero escucho y veo el video. Segundo, elijo cuál es el sonido que más me gustó o que más me llamó la atención. Y tercero, realizo un dibujito y lo comparto. Bueno, espero se diviertan con esta actividad y espero esos dibujitos. Les mando un abrazo bien fuerte. ¡Chau!